Faal sürette inkişaf etken kiyokuşin karate boyunca dünya çempionatında ilk sefer qırımtatar gençi iştirak etti. В этом году мы впервые, наша крымская команда, впервые крымский татарин побывал на чемпионате киокушин карате в городе Токио. На чемпионате мира по киокушин карате участвовал из нашей, с нашей федерации крымский татарин, это Касымов Эмиль, мой ученик, который проявил свой дух и свои спортивные качества. И те, те знания, те эмоции, которые мы получили, они в дальнейшем помогут нам для формирования новых команд, новых спортсменов. Те, ту технику, которую мы увидели, это поможет нам для тренировочного процесса. 15 yaşındaki Emil Kasımov endi Qırım ve Ukraina çempionı unvanlarına nail oldı. Amma böyle yüksek seviyede keçken yarışlarda ilk sefer iştirak etti. Бои, конечно, были очень сложные. Организация, все под четким контролем. Первый раз страшно было. Ну, подумал о своей маме, конечно, и успокоился. Sportçılarnıñ bildirgenine köre, qırımtatar gençler arasında çeşit türlü sport küreşmeler keñ tarqalğan. Olarnıñ arasında kiyokuşin karate ayrı yerni ala. Karateniñ quvatı bizim vaqıtte bek balaban. Em men bek isteymen, bizim qırımtatar balalarınıñ da quvatı bek öyle olsun. Onıñ içün bizim mına yaş balalarımız bugünki künü bizim Qırım Respublika Federatsiyasını köstereler Yaponiyanıñ dünyanıñ çempionatında. Em bek yahşı Yaponiya, yapon adamlarında öyle bir laf bar. Sağlıq olsa, sağ olsalar, onıñ içün de olacaq adamlar, büyük adamlar, olar da sağ, sağ olacaqlar soñ. Onıñ içün bizde de kerek öyle terbiye çekmege bizim balalarımıznıñ karateden de ğayrı bar başqa küreşler, bizim qırımtatar küreşi. Onıñ içün kerek el tutıp bizim balalarımıznı yol qoymağa öyle yer. Milletniñ ruhiy ve beden sağlığı çeşit türlü faktorlarnen bağlı. Olarnıñ birisi, şübesiz, sporttır. Хотелось бы больше, чтобы родители уделяли больше внимания своим детям и как бы старались, чтобы их дети занимались больше спортом. Если ребенок будет спортивно заниматься, у него будет сила, воли и все остальное, как говорится. И ребенок уже начнет как-то больше развиваться в этом плане. Endi ise dünyanıñ başqa tarafında yerleşken Tokio şeeri de qırımtatarlarnıñ küçü ve milliy ruhınen tanış oldı. Dilâver Seydametov, Remzi Kişveyev, haberler.